Welcome back, family members. Aji apnan jundo amyan ke live stream gradam de apnan madad kurishe ito olai gina patient laga baba aro amata jingi diwoni mide moi dujun ekya vizo brother vizo moi dujun ATM boot te gina se ATM boot first te jaise tade cash thaka nai aro second te ete gina se ete olai logo goi gina moi dujun ete plan kore ase with details apnan je dekhai dua और अपने भी सही सभी 13,901 আছে তো 401 ডলার হলো পারা নাই তোরা শেষ আমি আল্লাহ হাতে থাকাবরা দিবলে আছে Welcome back, family members. Aji ami khan apni khan bra juntu live stream donation ami khan ge modot korise etu paisa do ami khan handover koribo nimi dia ami khan arobi ahi gina ase aro etu hole do ami khan apni khan logori transparency full transparency bra dekhabo koi kina aji ami khan baby randan bini laga baba ama laga osor de ahi gina ase and eti ami khan laga brother okito tai bi iman mehnat kori gina inaga tai laga baba times up olai gina inaga ahi dise bishi thanks aro etu nishina ami khan aji ekdam unexpected amount ekta receive kori gina thaka doi etu sopi apni khan support kora nimi dia ase kuni tu bi bishi dangor thanks apni khan gi janai dia ase ami khan khali muktiba thanks olai hin hoi hole bi ami khan pratna bi apni khan gi yad kori dia ase koi na tu bi koi dia ase aro ekdam unexpected amount do kiman ahishu koi shikle to 13,901 rupees ase to kwanishna yeti ami khan 13,910 rupees ase 1 rupees to ole to ami khan etu de 8 koi digina 10 rupees banai digina 13,910 rupees ani digina ase apni khan juntu ja kali live stream di modot kori dia etu laga amount do ahigina ponchai dia ase kuni tu koi dia ase konoba manu dole comment section bi kori takise etu poisa do rightful owner gi punchibo na nai inaga bi hudi takise na edu nishna edu poisa do rightful owner gi punchai dia ase dei koi gina ami khan etu sob to ami khan apni khala support pra ase kuni tu bi koi dia ase aro ami khan donation to ite bi close ho nai account details aro gpay number sob to description dia aro dei gina ase ami khan aro bi amount to ite bi bishi lagi ase etu karni morom bra apni khan aro bi 1 taka 2 taka hole bi modot kori dibi aro maybe randan bini dole to Zain Hospital ICU room dia ase apni khan ai gina bi visit kori gina pratna bi modot kori dibo paribo ICU room dia ai gina visit na kori shekule bi ai gina baba ama gi look koribi takhan logode conversation hole bi kori gina pratna modot kori dibi inaga time de manu sopi week thake etu karni apni khan laga time olai gina ahi shokle bi tu bi bishi phala ase guni tu bi apni khan ge koi dia ase etu nishna ami etu poisa dole do baby randan bini laga baba ke handover kori dia ase etu viewers khan bra apni khan ge pratna di financially support kori gina etu baby randan bini opore dawai pani koribo nimi de punchai dia ase etu nishna aro ami khan akha biswas kori ase ami khan inaga aha tam dibi apni khan modot kori dibo koi kina aro aji ami koi dibole mon thaka dole do bishi jun confusion dia ami khan inaga poisa inaga live donation khan kore inaga di bishi ami khan khai diboni ki inaga bhabi thaki hole be ami khan dole do inaga nohoi ami khan ki kam kore ase with full transparency kam kore ase to garni be apni khan mon chinta no kori dibi de koi nai tu ekta apni khan ge koi dia ase aro before ending our video ami khan brother kito barabi ami khan laga viewers khan laga upor de ekta duita khota kori dibo acha brother vizola family members aro moi laga family members apnan sob manu ki bishi things de ase ami han kali rati 2 hours national live thakise etu time de apni हमरा kiman modot korise etu to eta dia do hole do ami han poila video banai gina ahala etu na hoy hole bi etu to kali rati la ami tujun live stream korala ase to ami tujun 2 hours live stream kora de iman paisa aise etu karne apni han ge things de ase etu sob to ami han bra no hoy hole bi apni han bra support kora apni han la प्रार्थना लगते अपने फाइनेंशियली मदद करा करने मैं दुजन और मोहन सब मानु मिली किना अपने की बेसि थैंक्स दिया से হয় ब्रदर विजो को निशना আমি হান বি प्रार्थना दे अपने हान करने याद करी दिया से इतु निशना आगे किमान जुन के लोग पाओ इनिगा अपने हान और भी मदद करी থাকিবে और मानुअल लाइफ बचा बोले इनिगा काम करी दिबि कोनसे तो एटेन
তো আমি আৰু বিবি ৰান্ধন বিনি লাগা আপডেট ইটো লব দিবৰা এড কৰি কিনা অলপ কৈ দিবলৈ মন যায় থকা দলেতো এতিয়া মানুহ খান বেছি আয়ুষ্মান কাৰ্ড কিলে নচলাই গৈ না বেছি সুধি আছে হলে বি এতিয়া কি হৈছে নাজানে এতিয়া আমি খান আয়ুষ্মান কাৰ্ড হলেতো নচলি কিনা এনেকা থাকি আছে এইটো নিমিত্তে আমি খান বি এইটো নিমিত্তে বেছি টেনশ্যন দিয়া আছে বিল এমাউণ্টটো বেছি উঠি যায় আছে ডে বাই ডে ICU ৰুম দি বহাটো আপুনি খান বি জানিব বহি চা মানুহ খান পৰা জানিব এইটো নিচিনা বেছি আমি খান বি না টেনশ্যন আৰু বিল এমাউণ্টটো বেছি উঠি যায় আছে আৰু আমি খান যিটো পৰা এনেকা আহা বি এতিয়া বি বিল এমাউণ্ট তেৰাবলৈ পাৰা লগা এমাউণ্ট পুঞ্চা নাই এইটো নিমিত্তে বেবি ৰান্ধন পিনিটো এতিয়া বি ICU দি আছে আৰু তাইতো পাৰা তাক জলদি তালাকা হাৰ্ট চাৰ্জাৰীটো কৰিব লাগি আছে এইটো নিমিত্তে আপুনি খান মৰম পৰা আমি খান নাগা মানুহ লথা মানুহ কি ট্ৰাইবছ বি আমি খান কি হলে বি একটা হাত হৈ কিনা আমি খান ৰান্ধন পিনি বেবি ৰান্ধন পিনি ওপৰতে আমি খান ভাল কাম কৰিব কইনে তুমি কৈ দিয়া আছে এণ্ড ইয়া আমি খান এইটো ভাল কাম কৰে হলেতো খালি আজি নিমিত্তে নহয় কালি নিমিত্তে নহ'লে হলে বি জেনেৰেশ্যন ব্লেছিং থাকিব কইনে তুমি একটা ব্লেছিং ৱৰ্ড ৰাখি আছে এইটো নিচিনা আজি লগা ভিডিঅ' আপডেট ইমানেই হ'ব আমি খান লাইভ ষ্ট্ৰীম লগা পইচা ডোনেশ্যন আহা দলে বেবি ৰান্ধন পিনি খান ওপৰতে পঞ্চাই দিছে আৰু আমি খান তালাকা হেল্থ আপডেট আমি খান আৰু বি নেক্সট ফিউচাৰ ট্ৰিটমেণ্ট নিমিত্তে কি হ'ব এইটো আমি খান আৰু বি নেক্সট ভিডিঅ' আপডেট লুক কৰিব টিল দেন টেক কেয়াৰ এণ্ড বাই Thank you so much.